Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision. Program ini adalah program baru yang berasaskan ulang kaji. Ulang kaji buku ini, buku yang telah saya terbitkan pada hujung tahun 2020, dan banyak daripada subscriber telah membeli dan masih membeli buku ini. Jadi di sini mungkin terlalu terang, mungkin kamu tidak dapat melihat dengan terang sebab terlalu terang, bersinar-sinar, ada lampu. Jadi di sini tulis 38 Days Grammar Challenge, cabaran 38 hari, di mana saya telah mencabar semua orang yang membeli buku ini untuk habiskan 38 topik yang paling penting dalam grammar, paling penting. Saya mencabar pembeli untuk menghabiskan buku ini 38 bab dalam 38 hari. Jadi datanglah cabaran 38 hari, 38 Days Grammar Challenge. Dan 38 bab ini adalah bab yang paling penting dalam grammar dan dipilih oleh saya untuk dikeluarkan, diterbitkan dalam buku saya. Bukan buku ini sahaja, dalam semua siri yang akan datang nanti. Setiap buku yang saya keluarkan, yang saya terbitkan, pasti ada 38 bab ini dan ditambah dengan bab-bab yang lain. Sebab 38 bab ini paling penting. Setiap orang, tidak kira sekolah rendah, menengah, universiti, college ataupun bekerja, mesti tahu. Kamu mesti pelajari supaya senang apabila ingin bertutur dengan fasih, dengan lancar, dan menulis dengan fasih juga. Semua perlukan grammar yang tepat, grammar yang baik. Baiklah, sekarang saya buat ulang kaji dahulu. Sekarang kita sedang mengulang kaji bab ke-17. Jikalau kamu mempunyai buku ini, maka kamu boleh bukalah buku ini ke bab yang ke-17. Okey, bab yang ke-17 itu dipanggil Forms of the Verb. Okey, Forms of the Verb, bab yang ke-17. Bab yang ke-17, Forms of the Verb. Dan saya mengikut semua bab di sini, mengikut urutan di sini. Tetapi semua soalan yang keluar dalam buku ini lain daripada soalan yang saya keluarkan di papan putih. Jadi bagi sesiapa yang telah membeli buku ini dan telah menghabiskan semua soalan dalam buku ini, maka ini merupakan pusingan kedua untuk kamu. Alangkah baiknya so kamu dapat membuat ulang kaji, dapat mempelajari 2 kali supaya asas kamu lebih kukuh dan kamu lebih bersedia untuk level 2 yang akan dikeluarkan tidak lama lagi. Baik, saya mula dengan ulang kaji ataupun membincangkan jawapan yang dikeluarkan di sini untuk soalan yang telah saya keluarkan pada video yang lalu, yang lepas. Every day I cook. Kita tidak peduli. Every day, every morning, every afternoon, every evening, every night, every week, every month. Tidak kisah. Asal kita gunakan atau bermaksud every, setiap, maka I, you, we, they, kata kerja, verb, cook ini tidak ada S di belakang. Tetapi he, she, it, yes, kita mesti tambah S. So every day I cook, every day she cooks. Begitu. Now I am cooking. Apabila kita menggunakan now, I gunakan am. You, we, they kita gunakan are.
He, she, it kita gunakan is, kemudian ing. So now I am cooking. Now she is cooking. Now we are cooking. Am is a ing. Yesterday I cooked. Kita tidak kira. I, you, we, they, he, she, it. Kita tidak peduli. Asal perkara itu sudah lalu, kita tidak peduli siapa yang melakukan pekerjaan itu. Kita terus tukar ke past tense. Jadi cook menjadi cooked tambah ed. Already I have cooked. Apabila kita gunakan already, maksudnya kerja itu sudah dibuat, tetapi kita tidak tahu bila dia dibuat. Masa tidak disebut, kita hanya nampak kesannya. Maka kita gunakan already. Waktu kita gunakan already, I, you, we, they, kita gunakan have, H-A-V-E. He, she, it kita gunakan has. Selepas have, selepas has, belakangnya gunakan past participle. Past participle adalah tempat ketiga kata kerja. Eat, ate, eaten. Eaten itu past participle, tempat ketiga. Drink, drank, drunk, tempat ketiga. Jadi tempat ketiga ini dipanggil past participle. Tomorrow I shall cook. Tomorrow I will cook. Tomorrow masa akan datang. Kalau masa akan datang, I dan we, kita boleh guna shall. Di sini shall cook. Atau kita boleh gunakan will cook. Tetapi kalau you, they, he, she, it, kita hanya boleh gunakan will cook. Tetapi kita tidak boleh gunakan shall cook. Oke? Hanya I dan we sahaja. Dua-dua pun boleh guna. Shall dan will maksudnya akan. Sama erti. Selepas shall, selepas will, kita mesti guna kata asal. Kata asal maksudnya seperti cook. Jangan tambah s, jangan tambah ed, jangan tambah ing. Number 2. Every day I play. Asal kita sebut every, setiap, maka I, you, we, they, kata kerja jangan tambah s. Every day I play. Tapi he, she, it kita mesti tambah s. Every day he plays. Now I am playing. Kalau kita sebut now, I kita mesti tambah m. You, we, they kita tambah a. He, she, it kita tambah is. Jadi now I am playing. Now it is playing. Now they are playing. Okay? Yesterday I played. Kalau yesterday kita tidak peduli, terus tambah ed atau terus tukar ke past tense. Kita tidak peduli siapa yang melakukan pekerjaan itu. Already I have played. Kalau kita gunakan already, maksudnya perkara itu sudah dibuat, tetapi tidak disebut bila perkara itu dibuat. Hanya kita boleh nampak kesannya sahaja. Jadi already, kalau kita gunakan already atau bermaksud already, I, you, we, they, kita ikuti dengan have, H-A-V-E. He, she, it diikuti dengan has, H-A-S. Kita tidak peduli have atau has. Belakang mesti guna past participle. Past participle artinya tempat ketiga. Tempat ketiga kata kerja. Eat, ate, eaten. Drink, drank, drunk. Sing, sang, sang. Tempat ketiga sang ini eaten, given, ia dipanggil past participle. Past participle digunakan selepas have dan has. Have digunakan untuk I, you, we, they. Has digunakan untuk he, she, it. Tomorrow I shall play. Tomorrow I will play. Kalau kita sebut masa akan datang, I dan we kita gunakan will, kita juga boleh gunakan shall. Tidak kisah will atau shall. Di belakang will dan shall kita guna kata asal. Kata asal maksudnya kata kerja itu play, tidak ada s di belakang, tidak ada ed di belakang, tidak ada ing di belakang. Tetapi you, they, he, she, it, kita hanya boleh gunakan will, kita tidak gunakan shall. Tetapi sama juga, will di belakangnya kata asal.
Kata asal artinya kata kerja itu tidak ada S, tidak ada ed, tidak ada ing. Dan shall sama arti dengan will, artinya akan. Oke, hanya shall digunakan untuk I dan we sahaja. Every day I clean. Asal kita gunakan every, setiap. I, you, we, they. Kata kerja jangan tambah S. Clean, membersihkan. Maka I jangan tambah S di belakang. Tetapi he, she, it kita mesti tambah S. So every day I clean. Every day she cleans. Okay? Now I am cleaning. Kalau kita sebut now, I kita gunakan am. You, we, they kita gunakan are. He, she, it kita gunakan is. Selepas am, is, are kita tambah ing. Untuk bermaksud sedang berlaku. So every day now I am cleaning. Now we are cleaning. Okay? Now he is cleaning. Okay? Yesterday I cleaned. Seperti saya sebut tadi, asal perkara itu sudah berlalu, maka kita tidak peduli siapa yang melakukannya. Kita terus gunakan past tense, tambah ed atau tukar perkataan. Contohnya, come menjadi came, run menjadi ran. Tukar ke tempat kedua, past tense. Already I have cleaned. Already maksudnya perkara itu sudah dibuat. Kita nampak kesan, tetapi kita tidak sebut bila perkara itu dibuat. Kalau ada already atau bermaksud already, I, you, we, they kita gunakan have, H-A-V-E. He, she, it kita gunakan has, H-A-S. Selepas have dan selepas has kita gunakan past participle. Past participle adalah tempat ketiga. Tempat ketiga kata kerja. Clean, cleaned tambah ed. Tempat ketiga sama juga cleaned. Give, gave, given. Given itu dipanggil past participle, tempat ketiga. Sing, sang, sang, menyanyi. Sang itu dipanggil past participle, tempat ketiga. Oke? Sama juga dengan has. So, already I have cleaned. Already she has cleaned, tambah ed. Tomorrow I shall clean. Tomorrow I will clean. Masa akan datang. I dan we kita boleh guna shall, kita juga boleh gunakan will. Selepas shall, selepas will kita mesti guna kata asal. Kata asal artinya kata kerja itu belakangnya tidak ada s, tidak ada ed, tidak ada ing. Shall maksudnya akan, will juga sama artinya akan juga. Tetapi you, we, they, he, she, it, you, they, he, she, it, kita hanya boleh gunakan will, tetapi kita tidak boleh gunakan shall. So you will clean, he will clean, they will clean. Oke, maksudnya akan juga. Oke, jadi saya sudah habis juga membincangkan jawaban dengan kamu sekalian. Ini kerja rumah yang baru. Oke, buatlah di rumah pada masa lapang. Dan pada video yang akan datang saya akan membincangkan semua dengan kamu. Oke. Dan tadi sudah disebut buku yang kedua akan saya terbitkan. Oke, dalam proses sekarang. Saya sekarang ada 3 kursus online. Speaking, grammar, make sentences sudah bermula. Sudah. Minggu ini kali kelima sudah. Kursus ini 10 minggu. Sudah habis 5 minggu. Minggu ini minggu kelima. Selepas Hari Raya Aidilfitri 2021, maka saya akan melancarkan kursus online yang baru. Oke? Dan jikalau kamu berminat, maka WhatsApp lah kepada saya 019 7878 299. Dan buku ini level 1 masih ada stok. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku ini, sama juga WhatsApp kepada saya 019 7878 299.
dan saya akan atur supaya buku ini dihantar ke rumah kamu. Saya biasa melihat di YouTube channel saya bahagian komen. Ada ramai yang tanya saya, "How do I get your book? Where do I buy your book?" Saya sangat hairan sebab setiap kali saya memuat naik video, saya pasti sebut hal ini. Kalau ingin menepa atau membeli buku saya, atau mendaftarkan diri untuk mengikuti kursus online saya, sila WhatsApp kepada saya. Okey, jadi WhatsApp lah kepada saya 019 7878 299. Okey, jangan lupa ya. Dan sila like, share dan subscribe sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal dan selamat berpuasa.